Tapos nag-flag ceremony tayo man na po. Kahit ko lang nga i-emphasize po, DJ Ordinance panggap ti bomb threat, napanunot ko ngamin DJ apo at siya ni Apo Jamie ken Apo Justin na pang kami J after flag ceremony 9 AM ta nagpayawit ti ubing ij nga eskwela apo. Ti imbagada kenya kaputa at the threat kano through emails ken ij Facebook ket nakamadbadi di gito nakakastoy nga obobraen dapo nga mangbutbuteng dalang ite-take advantage da ngamin apo detoy panaka Marcos ngamin ti eskwela Mariano Marcos apo gaputa ka DJN ibaga damit nga i-link damit ka DJ rally ka nga napasama ken nga kasto ket syempre ag nervyos met DJ teachers apo ken DJ head ti eskwela iso nagpagawid day so napanood ko apo nga masapol tayo nga sa pulin ni DJ nga agtretret at with the modern technology that nga makita pa no sinot making cellphone makita pa no sinot making email din matrak ko mga nalain dito yata baka ti pagtendagan ng to apo ket ubing met lang ti mga bubra dito tapno awang ata klase dayem never in the history ito lawag sita po sapay ko mga hanga mapasamak nga ada bam nga mapaspasamak ito apo so sapay ko ma DJ pinang endorse ko DJ with the revelation DJ ibagan niya po Conrado Respicio nga isu nagayam tinang sponsor apo ti prank ordinance call sa da idi tiyempo nakit calls pa lang ti uso pa lang idi so we could incorporate such apo at iji Quezon City ket at kasya nga similar nga ordinance ta apo nga ipawil da di ito yung nga gararamid ti kakastoy.